gur mac de ceancorla agus just ará leat go nairi leat I do choras ó híomh na teangaide agus tá muid go léir tíomhhirdait agus tá muid go léir an thoras céine. So go nairi leat. Agus má bhuichas de chin féin a sucht an rún seo a choras córna dála agus clúdaíonn sé a lán réim sí agus ba mi sé díúas deathir cean amháin sin gceart oideachas lán Gaeilge gceart. Agus an riachtanas atá an. Nílas agam ar an bhfuil sibse ag glacu leis an rún seo, nó an bhfuil níl sibh ag glacu. So an bhfuil lasú I gceist. Tá, ní dólam gur bhag si bhéon lasú, so just ará libh. So tá beagganí tá sé deacar an seo an bhfuil sibh ag glacu leis an rún ná nachhfuil. So má tá sibse is scéal dearfach é go bhfuil sibh ag admháil go bhfuil tepi oribh ó híomh policy oideachas den Gaeilge tíomh mo den na Gaeltachtaí. So beidir go maiid ort é a cheicáil an bhfuil tú ag glacu leis ná nachhfuil ach a rénós. So bhí de privilege agam agus uaireanta níor cheap mé gur privilege é, mar bhí ar an lán rudaí a léamh trí Gaeilge agus de réir a chéile bhí sé bhhad ní séasca dún ach nuair bhí mé ar an coiste agus éangas mar chathíorlach dailtí muid a lán túrascála agus dailtí muid an cean seo. Cócoiste na Gaeilge na Gaeltacht agus phobal labhra na Gaeilge an talamh ar an oideachas lán Gaeilge ag leibhéal na híorhain scoile nach bhfuil áthasmh ag an stát, nach bhfuil áthasmh. So is scéal ar an lámh seo is scéal Harbheith dearfach. Tá éileamh olmhar an agus ar an lámh eile níl an talamh seo áthasmh ag aon rialtas nó an rialtas seo. Sin cúpla mí ó hen a dailtí muid an túrascáil seo. Agus tá sé gear, agus is fiú é a léamh níl mór an lehanach an í ná réire, dathe de sé. Agus na moltaí tá siad níl I gceist ach sé cinn, níl mé coní de léamh má, ach is fiú iad a léamh ara, mar fáil siú an túrascáil seo, tá rééis próisis córlúcháin agus tháinig a lán dramana os ar cór, Gaeilgeachas an foras patrúnachta agus a lán dramana eile. I choranúil có mór is atá an talamh ar an talamh ó híomh oideachas trí Gaeilge tíomh an muid an Gaeltacht agus nach bhfuil an talamh sin áthasmh. Agus leis duit ina sé molla sin, molla is sé. Mollan an cócoiste go cuirí an rialtas agus an tara plan chuimseach le chéile ina leagfar amach sprucanna in táhaiste, crítéir tholéire agus amlínse docta lena cintú go mbeadh bunscoileanna agus iarmhain scoileanna lán Gaeilge sna bailte mór a timpeall na tíre a bhfuil an talamh an le haghaidh iarmhain scoileanna le haghaidh iarmhain scoileanna lán Gaeilge. Agus chuig molla eile. Agus má tá sibh ag glacu leis an rún, tá gá glacu leis an túrascáil freisin. A dhíríonn solas isteach ar na bearnaí olmhóra atá ar an talamh, ach ní amháin an solas a dhíriú isteach ar na feibanna ach tá na réití an freisin. Ag an sin an rud is tábhachtaí inniu, ní bhreithníam ar an Gaeilge mar aib, agus cleisim daoine ag cant ní mórdún an Gaeilge a himplú, agus gan bach le litríocht, agus gan bach le seo. Ní ghlacam lei sin beag nó mór. Is ábhar an héin I an Gaeilge. Is sí ar teanga gúchas agus an teanga náisiúnta atá agan, agus tá daoine I deideal oideachas lán Gaeilge a fháil. I mo thuairim tá an cearta sin bunaithe ar reachtaíocht an tacht oideachas. Ceapam go bhfuil na cearta leige maihan sin. Muna bhfuil tá an rún seo nó an túrascáil ag rá, muna bhfuil an reachtaíocht láidir go leor tá gá le reachtaíocht. Chun ag chiantú go bhfuil roimhna
ag tismóthóirí agus ag cluine oideachas a all trí Gaeilge nó trí bhéarla. Agus mollam an tara oideachas go bhfuil sí sásta an Gaeilge úsáid agus rinne sí sáid iirecht agus go bhfuil sí tarras freisin thuras ach is mór is cúis dímádom a machas amá nach bhfuil an policy atá gealta agus gealún sí solúnta feite agan go bhfuil an rialtas tí policy do oideachas policy oideachas de scolanna tíomh muit in Gaeltacht níl sé lúte. Níl sé lúte. Níl sé lúte go bhfuil an policy atá an agus policy Harbheith dearfach do oideachas leis in Gaeltacht go bhfuil an tréimhte ama imi tá an policy sin crígnaí agus níl focail nó tagart do policy nua don na scolanna leis in Gaeltacht. Agus hui mé tríd agus beidir go bhfuil an lucht orm ara sé lehanach agus níach mé éon áit tagart don policy atá gealta. Nuair a dail sí muidne an gasta an túrascáil sin mar a dúirt mé, dail sí muid bunaithe na dramana a tháinig os ar bhór na sanolaí ina measc siúd bhí sealbhú. Agus ní mór don brenn an sór an obair na gapel a rinne sealbhú chun na choranúlún a rís na feiban an talamh ach na réití. Pádraig ó Diver, Aisling na Díorháin agus daoine eile. An níú lá fihid man fómhar fihe trí. So bling go le tar éis an túrascáil seo nó an achhuimre seo a ailsiú. Agus an rud a léman amach ná an conclúd. An teachtareacht tholéir a tháinig tríd an ggólaáin ná nachhfuil go leor síomhanna lán Gaeilge an chun freastal éileamh an pobl. An phríomhsprach in éon policy nua ná chur go mór le líon na síomhanna lán Gaeilge. Agus a riile. I níl sagam an bhfuil teléite agah airí, ach is fiú é a léamh. I measc na moltaí áiread tá sé ráite. Déalaí go leor ranfortaí go níochfaí an lúntas do bhúna trí Gaeilge do gach múntóir san arná lán Gaeilge mar aitheantas an obair sa bhreis a bhín le déanamh acu. Déanann sí tagart agus a bhfad níos mó ná tagart don prán atá le policy don na lua bhlianta. Tá sé go léir an seo bhhatla me léamh má ach níl an tamagam, agus banan sí úsáid banan sé agus an túrascáil úsáid as eisimláirí I díre eile go háirid I dír na masco. So tá sé seo déanta ina lán tíre eile agus ba cuardún brenn agus bart a dhéanamh de réir ar mríthair. So bunaí ar seo rinne an rialtas cinenne crat policy. Ní direct policy ach crat don policy. Fráma nó framework nó skeleton. Ní direct policy. Agus leis an policy sin níl éon rud cén cuias féidir le mé a chur. Níl sprach amana, níl cospóirí, níl éon rud fólama acu ón policy eile an deas policy ó híomh oideachas sna Gaeltachtaí. So ní nach inú bhí daoine an talamh búra faoin na rudaí nach bhfuil sa crat policy. Agus an rud a bhí ag teastáil wenne agus na sanolaí ná go mbeadh dréacht policy I gceist. Dréacht policy, mar is gnách. Agus go mbeadh commerceáid dá riara, commerceáid fírinach. Idir na daoine an talamh agus an rainn oideachas, chun muoine a chathú, agus go mbeadh siad an obair a slámha céile son na Gaeilge, son cearta, son ráhanna a chóirt do hismóirí agus cluine an talamh. Faríor níhé sin atá tarlaí,
ach tá deis an fós, dréicht follasí a ailsiú, bunaithe na rudaí atá fólama agan agus an beadh ceart chun rudaí a dhéanamh ó híomh cuasaí oideachas. Agus I gascuirt as an ocht, beidir go mbeadh tú an ara a dhéimhnú gur a bheith sin atá I gceist agamhse inis, go mbeidh dréicht follasí do oideachas an Gaeilge tíomh muite na Gaeltachtaí. Beidir go mbeidh tú an rá cén uair a bheits an dréicht follasí á ailsiú, agus beidir go mbeidh tú an rá cén uair a bheits policy nua de scolanna leis an Gaeltacht. Tá mi beag na críocnaí agus just bhhatlum tagart I dhéanamh de níonra chamú. Agus is iontach an níonra an céad níonra de réir mar I hiigim. Níl is agam sa tír ach in éon Gaeltacht atá ag feimú go héile is go thomláin tíomh mu. Dólam siad ceacht ó na tíre eile. So an níonra seo ag feimú go héile go thomláin faoin éir tíomh mu. Éachta dénta acu. Agus bhí de frivleid agam agus teachtaí dála eile freistal an ócáid sin. Ach a ríis agus a ríis tá siad ag bra airgid a bhallú sa bhaile beag. Tá siad ag bra ferganmh réamhhéanta. Seachas achantas a bheith tugadómh an éachta tá dénta agus iad a shrórú I dro na Jontas atá ag tastal agus an airgid atá ag tastal. Ach tuci mé raisiúgad faoi sin agus is fiú cuairt a thabhairt an níonra sin. Gur a míle mágad a ceapaile.